here, okay? What you want? We're in the middle of nowhere. Come on, come on, come on. Hi to my vlog. Hey, Paps. Papa. Okay, that's it. Bye.